mơak, blan pơrmi, blan pơrmi, blan pơngač pơrơđah pran khăp Khua Adai. Kơkuh kơ ama, amai sơ hăng amĭ ama, wơ̆t kơ abih bang ƀing čơđai kiăng khăp. Rơkâo kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng prăp met anih dŏ ding dŏ kiăng kơ lăng mơak blan pơrmi hrơi anai. Tơlơi ngui ngor kiăng hmâo tơlơi mơak, tơlơi tlao, biă mă ñu tơlơi mơak hlak mơ̆ng blan pơrmi. Blan pơngač rơđah pran khăp Khua Adai. Hlâo kơ mơ̆ng blung, ƀing ta mŭt hrŏm hăng tơlơi adoh song. Ngui ngor tơlơi adoh mơak kiăng hmâo jua mơak hlak. Rơkâo abih bang ƀing ta adoh hrŏm hăng pah tơngan kơtang bĕ. Kơkuh bơni kơ ơi yă, ama, hăng ƀing čơđai hlak ai kiăng khăp. Hrơi anai sa jơnum ƀing ta hmâo tơlơi ngui ngor mơak hrŏm blan pơrmi. Blan pơrmi, blan pơngač pơrơđah pran khăp Khua Adai. Amăng tlam mơmŏt anai abih bang ƀing čơđai hlak ai ta ngui ngor adoh song hăng rơđah pran jua tơlơi khăp Pô Khua Yang hăng khul jơnum brơi kơ ta. Ƀing ta pah tơngan čơkă tŭ, ama git gai ƀing ta hlak ai sa jơnum ta. Rơkâo kơ ama ƀing rai, wai tơdron song anai hăng pơphun mơak blan pơrmi. Rơkâo ama. Kâo mă qua. Kâo mă. Adơi amai adơi ayŏng, ƀing čơmai, ƀing čơđai kiăng khăp. Hrơi anai, mơnam anai, ƀing ta hơ̆k mơak blan pơrmi. Ƀing ta bơni kơ Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta mơnam anai. Yêsu Khua từng là một người trẻ thơ. Chúa Giêsu cũng như chúng ta ngày hôm nay, từng lớn lên giống như chúng ta là một trẻ thơ, rồi được Đức Mẹ nuôi dưỡng, nuôi nấng, trở nên mỗi ngày một khôn ngoan hơn. Chúng ta ngày hôm nay cùng nhau vui Trung Thu để tạ ơn Chúa. Chúa đã ban cho chúng ta có một vầng trăng tuyệt vời. Chúa tạo dựng nên tất cả. Chúng ta tạ ơn Chúa cho chúng ta một ngày vui ngày hôm nay. Chúng ta cùng cầu xin Chúa cho tất cả chúng ta mỗi ngày được lớn lên, được khôn ngoan giống như Chúa Giêsu vậy. Hôm nay chúng ta bắt đầu đêm Trung Thu ngày hôm nay, chúng ta cho một tràng pháo tay.